Ei nal de vawisun chu, ei nal seng maw, Margaret, ei dam maw? Vawisun chu, hei, ei nal seng a nih ti ro. Nal thei khawp el hi. Hi ngai ka hriet hlak an ni hi. Hriet hlak vawng, nal thei vawisun chu. Ei ṭha nih. Ei hriet hlak vawng, ei hriet hlak vawng um lai hin. Alban, ei ṭha naw, ei ṭha maw? Vawisun chu nal de kha. Khei. He, hotu nu ei dam maw? Khei, lucky tlai lak ding aw le. Ei vawng ding nih. Hotu nu, hei, hotu hai khawm hi. He. James, mi nu hai ngirpui ding aw ta rang hi. Pui tlak thei ni hi. Ka lai vawng pa James hi. Pi Mary dam an naw, nal de. Nakie in post ding hi hriet am? Theinghil naw ro. He, khawm hi hriet hlak. Hi ka pute Henson hi. Khei, tulai ka vawng tak tak ding a nih. Tak thaw thei ka thaw vawng ding a nih. Hi. Laibung pa le hin nal thei. Hotu nu Amanda hi. Hotu nu khawm. Doctor pa te. A ni. Nal de vawisun chu zet zet, khei. Vawisun chu nal seng e, ko nal maw. Nal thei khawp el. Hi, mo nu le mo pa. Vawisun chu an nal khawp el hi kan vawng tir ding a nih hi len pahni hin. Hi mo nu, Sangpui, Sangpui Tulor, mo pa, Pastor Lalnuntluong Sanate, ama hi a nih. An ni tawp hi an nih. Vawisun chu Pu Alba Silo hona zit zet khawp el. Tlangval James ka laibung pa. Ama tawp hi nih. Lai mi nu hai ngai mung deng lo ngirpui a hi. Zong pek ro, zong pek ro. Hi. Nal thei hle ni. Hi mo ṭhin nu ni a. Hi mo nu Thingsangpui. Hi vawisun Pastor Lalnuntluong Sanate le hi nunghak Thingsangpui tun chu pi an hung ni ve ve ta, pi le pu ni ta. Hi ESI Center Pilangkata tuhin photo session ding a ni a tu. A hmasa taka dingin, an nei tirtu Minister le Hi vawisun chu mi an tam khawp el, nei a chu. Mo thar hai le Minister pa chauin an lan lakpui phawt ding a nih. Hi mak tam a, tam an tam a ni hi. Tam an tam. Minister le, Minister pa le, hi an lak dawk kar hin, an lakpui ding. Oh, hi ko te, sorry, a thi hai pa ni thak sa kha ding, oh, um te tu. An ni. An ni tawp sawn ni vawisun chu. A thi nu hom ka translate na. Hi zo ka ran din mak thei ding flower pa ngai o. An ni tawp sawn vawisun chu changtuhai. An ni changtuhai an ni a. Tuhin photo session. Vawisun Pastor Lalnuntluong Sanate le Nunghak Thingsangpui an inneina, innei program hmang zo ni ta, tun photo session. Kuva mohai an ni a. Hi vawisun chu mipui an tam khawp el USI Center. Hi zo hin reception program hmang ning a ti a. Dar 3 a ṭhen a. Vawisun chu mihriem tam tak an nih. Doctor pa, hotu nuoi dam an naw. Nal de. An um reng chang a maw. Vawisun chu hi Guwahati a nuhmei inneina a chu hi mi an tam ve khawp el a. Hi hi, ka beisei le kei chu mihriem an tam a nih. An tam, vawisun chu mihriem tam tak an nih. Kuva mohai kha zuk zoom ka tih. Mohai zuk zoom ka ta. Executive hai. Chu zo chara GSF nuhmei pawl hung kha mi lo inring pek dingin ei inhriettir a. Oh, tuhin EC, GSF EC ding. Hi zo hin Guwahati Pahnam Laibung hai kha. Guwahati Pahnam Laibung hai kha. GSF nuhmei pawl han. Vawisun chu mihriem an tam e, tel tel a. Lily dam an naw. E, khei nal de vawisun chu. Nang khawm i thaw, nang thaw vat naw rawh, Lily aw. Nang chu thaw vat lo ding aw. Hi tuhin thingpui ruoi ṭhe mek a. Khawm a thlum hi thlum maw? Thingpui. Thingpui sem a lo la vat ka ti e. Hi GSF nuhmei pawl, nunghak hai. Hei nal thei e. Hi tun thingpui kan dawn mek a. Hin hoi khawp vawisun chu mihriem an tam bawk a hi. Kei mi hoi ka ti hle ni hi. Hi va ka makpa hi, ka pute um bawk a hi. An hoi, an hoi. Hi mihriem an tam a nih. Liberty khawm hotu nu te na. Ei ṭha naw. E, Pu Hril, ei dam tlang naw i mana. E, ṭha maw lo, um lo dam pei ro. Bo, i vung nuom ve mani Pu Hril nang. Liberty hi kan vung tir ding a vawizan le. Hit pei ding a nih. Ka thaw vong ni, ka thaw vong ni tun chu iengkim. Hi mana, hi hril nuom. E, hotu nu khawm, hotu pa te. Ana inel zet zet de vawisun chu. Ana i tla lai ti ni hi. Hi hi. Nuhmei pawl hai, an nal khawp el hi. An nal hle ni. Mer, Ei ṭha naw. Le, U Thar, ei ta, a dam maw? I vuong nuom ve nang kha. Vuong tir ka che aw zana aw. Aw, anni group hi vuong an nuom deu ni, zana kan vuong tir ding a, boruoka. Pui an ti. An tlan phar ding a nih. Pui an ti, aw le zana le. Pui le an ti. A viral ding char ka lak vawisun chu. Tuta mi chu viral ding char ka lak a na. Chuleiin chun anni po hi zana kan vuong tir ding a nih. Vawisun chu mihriem an tam khawp el. U Thara hi. Thara. Nakie le. Bra underpant kha chu kan tlan tir ding che nang hi. Mary kan thaw ta sa vong a nih. Vawisun chu an tam khawp el. Chu zo chara unau pastor hai an lakpui nawk. Tuhin Laibung hai, Pahnam hai an lakpui mek a nih tla. Hi zoa hin Ngurte hai po po kha mi lo inring pek nghal dingin ei ngen a nih. Unau pastor hai khawm kha mi lo inready pek dingin ei request. Vawisun chu mihriem an tam khawp, ka lak kim tum vong a na. E pi, ei dam maw? Ei dam tawl a naw. Vawisun chu ei nal tlang tawl i maw hi, ka pi khawm hi. Khawm ka pute hen sun te pi. Ani, Laibung lai va ṭhang maw. Nal thei khawp el hi. My partner, ei dam naw, ei dam maw? My partner, hotunu, ei dam maw? Ei dam char channel. In nal, in nal, in nal taluo. Laki ei vuong ding a nih, lungngai naw ro. Kan vuong tir ding cheu a nih.